Kotahi rā i mua i te huritau tuatahi o te tai āniwhaniwha i Hāmoa, ā, kei te whakamānawatia ngā mahi a tētahi rōpū Māori. Nā rātou kua whai kāinga rua ētahi whānau i reira. Mō te roanga ake o ngā whakamahuki, ka whakawhiti atu tātou ki tā mātou karere a Kīngi Kiriona, kei te rāwhiti o Hāmoa, Kīngi. Shane, Kua 24 haora ahau i roto o Hāmoa. He tino rerekē ki te Hāmoa i kite ai ahau i tērā tau kotahi tau ki muri. Ā, i konei ahau i te wā o te taiāniwhaniwha. I taua wā, korekore ana he whare i tātahi, pāhoroa katoatia atu e te tai. Ā, heoi, ināianei kua whakatūria ētahi atu, ā, ahakoa ngā āhua e kitea ana i muri nei, kua āhua māhuri te tipu mai o Hāmoa i ngā waihotanga a te taiāniwhaniwha. Kāti Kīngi, ko wai te rōpū Māori kei te whakamānawatia i Hāmoa i konā? Tuatahi Shane, e ai ki ngā tatauranga, e 3000 ngā tāngata i horomia katoatia atu ai ō rātou whare e te taiāniwhaniwha. Ko te nuinga e noho kāinga ana i konei i Lalomanu me Saleapanga te hapori kiritata ki tēnei. Nā, i Saleapanga i te rā nei i mau i a Te Karere tētahi whānau Kua whai kāinga rua i te rōpū whakamaumahara i a Tā Howard Morrison. E toru ngā whare kua whakatūria e te rōpū nei ki roto o Saleapanga, nō reira e toru hoki ngā whānau o Saleapanga kua waimarie ki aua whare. He pēhea ngā whakaaro o aua whānau ki ō rātou whare? I tūtaki mātou ki tētahi o aua whānau i te rangi nei, kua kotahi marama noa iho rātou i roto i tō rātou whare. E ai ki te māmā a Consuela Pisaa, kātahi te merekara ko tērā whare. I mua ko tana whakaruruhau he tēneti, he rākau panana, he rau panana hoki. Ka mutu, 15 ngā tāngata o tōna whānau kei taua whare e noho ana. Ehara i te mea he nui te whare. Anō te rite ki tētahi whare e rua noa iho nei ngā rūma i Aotearoa. Heoi, ko te tikanga tērā i konei, ko te ahurea tērā i konei, ko te moe ā-whānau, ko te kai ā-whānau, me te noho ā-whānau. Kīngi, e hia ngā whare ka whakatūria e te rōpū o Tā Howard? Ko te whāinga i tēnei wā ko te 25, engari, e ai ki tētahi o ngā kaitiaki i te kaupapa a Ladisha Stevenson, kua uaua rawa atu ngā mahi kohi moni i te nui o ngā parekura huri noa i te ao. E 20 mano tāra Niu Tīreni te utu mō ia whare, ko ngā moni he mea kohi i te hunga mahi pakihi kaua i ngā rōpū kāwanatanga. Na, hei āpōpō ko te huritau o te tai āniwhaniwha, He aha ngā whakahaere mō te rā? Ko te kōrero kua tae mai ki a au ko ia hapori kei te whakahaere i ā rātou ake karakia whakamaumahara, ā, hei te Rātapu, arā te Mane i Aotearoa, ka whakatūria e te kāwanatanga o Hāmoa tētahi karakia nui motuhake mā te motu. Shane. Kia pai tō pō. Tā mātou karere a Kīngi Kiriona i Hāmoa. Tēnā rawa atu koe.